Keerella hossini Araru Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke hawalle Mootichu Yesuusi Kiristoosi reyo qeele kaote ayyaanira keerunni lishi'ninanni barraho noonke odowaa'ne sinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnisiyo. Arri qamadete laalchi loosira leeltino laanfe taashshatenna dancha wo'naalsha halashshate lao tunge loosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Pirezidaantichunni massagantanno kaabinete miilla arri qamadete loosi noo deerra aantete halashsha hasiissanno hayyo aana illachishshe towaanyo assitino Akaalu Xilahun. Qoqqowoho arri qamadete looso loonsoonni woradda mereerinni pirezidaantichunni massagantanno kaabinete miilla Bansi, Arbagoonunna Booni Gaangaawi woradira towaanyo assitinno. Bansi woradira roso gude looso afi'rinokki wedelli tantaname liqoo afi're arri qamadete laalchi looso loosinno. Konnira woradu irko jawa ikkase horaameeyye wedelli mereerinni wedellichu Taarreqenyi Taaddelehu coyi'rino. Konnira ofolline looso hasi'nayita canaannanqammonte koye loonsayi umosinni ikkitewo sayse saate sayinsummoti aimironkera fooliishsho afidhawo yine e'noommo. Kuni xa la'inayihu duuchu garinniiti loonsoommohu. Jawate 13 hektaareeti baatto amande loonsoommoti. Xa albaanni konne settawu kumi birri geeshshaati Oomotenni marre biddire xa'mi'noommohu. Hakkoyeno woradu kaa'lo garinni gashshaanchu worada amadeehuno daggafeennanke immideetilinni ranke afi'neemmo gede assitunke. Afi'nummoti ninkeno loosu widira hingummo. Qoqqowu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Biiro Sooreessi Kalaa Memmiru Mokihu, maatete jireenya kalaqate arri qamadete laalchi looso gorsa horoonsi'ne loosa dandiinoonnita kule, waa ikkado afi'ra dandiinoonnikkihura amandoonni mixo jeefisano hoongiro rosicho afi'ra dandiinoonni yino. Sidaami qoqqowino tonne kume hektaare alee ikkitawota mixo amade loosu giddora eino. Ikkollana kayinni tini arri qamade umihunni lowo waa hasidhanno. Lowo waa yineemmo woyte hakkeeshshi hektaare batisate hakkoye batisa dandiitanno wayi injo hee'ra hasiissanno. Qoqqowinke giddo wayi injo no, kayinni tennera qineessine 10 hektaare latisa dandaanno waa ranke iillishate dandiinoyikki daafira 1,065 hektaare jeefisa dandiinoyi. Tini sai dirinni la'nummoha ikkiro xibbe perisente aleenni jeefinsoyi. Amandoyi mixo kaiminni jeefisa nafa hoongiha ikkiro umihunni lowo rosicho adhinoyitaati yawo la''a dandiinannihu. Loosidhe galtino daga arro qamade loosse diegentino, tini jawa rosichooti. Layinkita tenne irkissanno bissano arro qamade loosiisse diegentino konni qarqarira. Sayikkita xa kalanqoyihu wayi qixxaawote injono jawate yine adhina dandiinanni. Tenne horonsi'niha ikkiro loosidhe galtino daga rosicho, xa kalanqoommota wayi injo hananfe ka'neentinni daanno dirira qixxaawo assinummoha ikkiro adhinoommo rosichinni tayixe amandoonnita tonne mixono ikkito hakkuyi aleenni jeefisa dandiinanni harinshooti noohu. Gidu amadooshshi looso illacha tunge loosa hasiissannotano kalaa Memmiru qummi assino. Gide seekke amadate, gide qorqorate, gide garunni towaatate. Konni kaiminni xa la'nanni hee'noommohu Xeena gananni no daafira sindete waage mito mitowa ubbinotaati la'nanni hee'noommo. Iillitawo roorenkanni kowiicho hee'noommo maasi deerrano qamade sindete waage uwate kaayyo no. Tennera xagga horonsi'nanniiti hee'noonnihu. Towaanyo jawu gede assa hasiissanno. Qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu amandoonni mixo garinni looso ma garinni jeefinsi yitannotanna laafa taashshatenni aananno dirira wo'naalsha halashshate illacha assitino towaanyo ikkase xawisino. Kawii ka'ne daanno dirira assinanni qixxaawo hiittoota ikka hasiissanno yaanno hedote giddo worreeti kaajjillenna laanfe keenna ha'nanni hee'noommohu. Konni garinni la'nanni wote xa dange la'nanni hee'noommo qamade lowo geya tashshi assitawote. Basho tini baatto tenne saatera lalulla haasso itawote. Xa kayinni amandoyi faashonna worroyi faasho garinni xa la'inanni gedeetaati ikkite noohu. Damba la'e lowo geya tini hexxote. Togoo bayicho baala wayi afamannohura qamadeno ikkito wole jajjano arrono hawadono latisa dandiinummoro buximate fullayitaati leellishaahu. Muli yanna kawa wayi horo anfoyihano ikkiro taaxe isinni base baalate kunni garinni ha'nummota yawu mundeete gedeeti iibbinohu. Konni kainohunni ku'u ku'uwa saamamate akateeti noohu. Bashsho iillanno yine hendoyiwano mitowa wayi iilla hooganna waa garu afi'ra hoogano. xaaddino qamadete ledo. Mayira yiniro bashshonni arro gorsunni latinseemmo qooxeessira bashsho latinseemmori lataa sufaa gedeeti ninke assinoommohu. Hatto yaa shaanu, tumaatume, qaariyu na hakkoye laweyori mine qaamattote horonsi'nayiri kuyi albano loonsanni shiqinshanna dikko geisa dayinori mannu barru baala hasirawo gediiri qamade qamade yineenna baalunku qamadete hingummoro hakkuri hakkore latinsayi baattoraati qolle ko'eno latinsayihuna hakkurino dikkote ajaawokki gede dikkote ooltono kalaqantawokki gede assatenni bashshonni way noowa aro loonsayiwa rosamino dargubbara rosaminoreeti loonsoyehu hakkuyi alee sa'neeti qamadete coye abbinoyehu kuni yaa ledotenni wole waa hasi'reyo yaate. Kawii kae way bashsho noowa beeqqinanni wote lowo geya wuddete ikkinohu. Hakkuyi korkaatinni mito mitowa hendoommo geeshsha waa qawaaxxira hoogatenni ea fuliyorono leelliro roorewa kayinni lowo geya tashshi yaanno gumaati la'nanni hee'noommohu. Aantete mixonke halashshinanni doogo iima xa hawado jammare qixxaawo assine wayi anjenna mare hanqatawo qooxeessiranna yannara hiitto ikkine sa'nanni yitaatan hayyo kalanqe amandoommo latishsha alba qole lende halashshine ha'neemmo taati nooena techo koreoo baala rosicho adhini gedensoonni aantete ikkawore kaajjisha dandiinanni gede towaanyote assinanni hee'noommote. Daga horaameeyye assitanno dooggate loossa amandoonni mixo garinni loosantanni noota qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Pirezidaantichunni massagantanno qoqqowoho lee woraddara loosantanni afantanno dooggate loossa towaanyo assinoonni. Tenne odoo qixxeessinohuno Akaawul Xilahuniho. Qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu 2015 maarote dirinni qixxeessinoonni mixo garinni loosantino dooggate loossa towaanyo assatenni laafa taashshatenni loossa ikkadimmate jeefantanno gede keenate aana illacha assitino towaanyo ikkase xawisino. Towaanyo hananfoommohu gammoojjaame woradanniiti. Lawishshu gede Shabbadiino amandoommo doogote latishshi loossa noo deerra lawishshaho ikka adhine la'noommo. Daalle woradirano hattonni Semeen Qegete yinanni qooxeessira togo la'noommo. Mereerima woraddawa dange hulate qooxeessira nooreno loosamaa noore la'noommo. Hakkuyi gedenso Boonano la'noommo. Bansano la'noommo. Xa Arbagoonaati hee'noommohu. Kunni gari laeemmo wote Sidaamaho lawishsha ikkitawo mereersitawo sampile ikkawo garinni duuchanta alichono gammoojjeno mereerono xaphi asse leellishawo garinni towaatateeti wo'naalloommohu. La'noommohunni diroho amandoommo mixo ragunni hadhaa nootaati la'noommohu. Sa'u sase dirrara dooggate loossara jawa lao tunge baadiyyetenna quchummate 1 biiliyoone ale birra gaamme loonsanni hee'noonnino yino. Ninke konne sase diro dooggate jawa illacha tungeeti loonsanni hee'noommohu. Togo assine loonseemmo korkaatino doogo wo'munku coyira hanafote. Doogo nookkiha lopho dino. Doogo nookkiha hodhishshu dino. Hodhishshu hoogiro mannu mannu ledo injiino gari dixaadanno. Kuyi daafira mannu heeshsho woyyeessateno latishsha raheho assateno wole wayinni caabbicho ikko wole hajo hogophe abbate abbe sufirate caabbicho loonsahu doogono harunsineeti. Konne baalaho ga'ara wole latishshi umisi daanno gede hasiisiro doogo fana hasiissa. Hakkoye ikkewo daafira daganketa kuusanteyo qarra tirate doogote iima qirimiya uyine loosa hasiissa. Kawii ka'ne diru baajeetenke giddo jawa jawa woxe gaammeemmohu doogote waaho hattoo yinanniiti. Ikkino daafira taaxe dirono doogote baadiyyete doogga callate biilloonyuno Yuraappete yinanni handaarubbaano xaphi assine 2 miliyoone xe'inokki woxeeti gaammoommohu. Xaa geeshsha woxu mitiimmano noonke hattee baala giddo hee'nenni 3 miliyoone xe'inokkihaati fulo assinoommohu doogote baadiyyetera calla quchumaho umosi dandiinse 4 miliyoone xe'inokki woxe ninkeno federaale uyitinoha mitteeti gaammoehu. Kuri ledo amadisiinse la'neemmo wote quchumahonna baadiyyete xaphoomunni 1 biliyoone xe'inokki woxi kapitalete garinni ga'a jiro kalaqawo gari ilamate sa'awore sufisiisawo gariiti loosu iima hosaano yine adha dandiinanni. Qoqqowu doogote biilloonyi qaru loosu harisaanchi kalaa Maatiyoos Beyyenehu batinye kiilo meetire doogga qoqqowoho babbaxxino woradira loosantanni noota kule, 2015 maarote dirinni haaro doogga fanate gatamarshu loossa batinye kiilo meetire mixo amande loonsanni hee'noonnita xawisino. Haya asira soostira hananfoommota wosanantinota gunde haya asira arattira wode lame xibbeena settaa kiilo meetire geya ikkitata gunde tayxera kayinni sasu garinni bande amandoommo. Mitte haaro doogo lemiina lee pirojekte lame xibbeenna lemoo kiilo meetire ikkitawo geeshshita milliso gimbaata konni albaanni loosi'nanni keeshshinoommo doogo ba'eenna mannaho harate qarra kalaqqe keeshshitinotera sette doogo addi addi bayichira noota bande marro gatamarate marro loosate mixo amandeeti hee'noommohu. Hattee giddo xaa yannara Wona soodo la'nummoti Boona Malgaano sukke sajjiina mitte bixxille 9 kiiloomeetire ikkitaata konne alba dagate horo uytayi keeshshitino. Horo uytayi keeshshite lowo yanna adhasinni bilistete taara ganteena mannu horo hooge keeshshino. Dagate xa'mo kaima assatenni hattee doogo marro maashinete loonse xaa yannara kinna tungayiiti hee'noommohu. Muli yannara agana sa'inokki yanna giddo tungoommo kinna diinge gunde dagate horo uytawo gede assineemmo. Wole addi addiwa xa zoorrayi la'nummonte gede Bansi woradira Hagere Salaamete Gaasi Allaqa Borfa yinanni doogga, Cabbe woradira haammata woraddara hakka tonaa lee pirojekite ikkitaata xaa yannara kinna tungayiiti hee'noommohu. Wole lemina leete giddo gattinota 10 pirojekitubbara bushshu looso gunde kincho tugate qixxaawote aana hee'noommo. Babbaxxitino budunna amma'note ragaanni ayirrisantanno ayyaanna keerunni jeefantanno gede assate balaxote qixxaawo assinoonnita Hawaasi quchumi kantiiwi kaa'laanchu pirofesere Tsaggaye Tukehu egensiisi. Kantiiwu ayyaana laise hawalle lishi'nitanno sokka sayisino odoo aanino garinni qixxaabbino. Diru dirunkunni ayirrinsanni Mootichu Yesuusi Kiristoosi reyo qeele kaote ayyaana, Sidaamu daga diru soorro Fichee Cambalaalate ayyaananna Edaali Isliminnu amma'no harunsaano hawalle lishi'ne yitanno sokka sayisinohu ayyaanu keerunni jeefamanno gede balaxote hasiissanno qixxaawo assinoonnita Hawaasi quchumi gashshooti kantiiwi kaa'laanchu pirofesere Tseggaye Tukehu odeessino. Ayirrado Sidaamu daga, Hawaasi quchumi teessaano, xaphoomunni gobbanke daga baala hawalle iillishinonke, hawalle keeru iillinoommo yaa hasi'reemmo. Hawaasi quchumi gashshooti albankeenni ayirrinsanni ayyaanubba woyyeewo garinni ayirrisate quchuminke turizimete mereersha ikkinota, keeru mereersha ikkinota, babbaxxeewo wosini ayyaana ayirrisannohu quchumanke daanno woyte keerunni, keeraatunni, qarru nookkiha ayirrise ha'ranno gede ikkado qixxaawo assinoonni. Baxxeewo gari Sidaamu gashshooti ofollo ikkino Hawaasi quchumi turizimete mereershaati, keeru mereershaati. Babbaxxiteewo amma'note budu ayyaanubba mittu qarri nookkiha woyyeewo garinni ayirritawo quchumaati. Konne quchuma afi'no injoosi noose danchumma seekkine leellishate quchumu gashshooti hasiissawo qixxaawo kaajjadu gari asseewo albankeenni daannoha kaote ayyaana Sidaamu dagara jawa ikkinoha bayiriidiha Fichee Cambalaallate ayyaana, Isliminu amma'no harunsitawori ayirrissannoha Idi ayyaana baxxeewo gari kaajjadu gari quchuminke teessaano hagiidhite keerunni keeraanchimmate ayirrissara sayissara hattono ayyaana ninke ledo ayirrisanno daanno wosini baalu ikkadu garinni biifadu gari amma'noha ikko budu ayyaanubba ayirrisawo gede Hawaasi quchumi gashshooti gede keeru keeraanchimma danchu gari ayirritara qixxaamboonnita kawaa qole xawisa hasi'reemmo. Baxxinohunnino Sidaamu daga diru soorro Fichee Cambalaallate ayyaani mine minenkonni ayirrinsanniha ikkirono xaphoomunni Hawaasi Bayiriidi Gudumaalira ayirrisamanno woyte ayyaanu keerunni, baxillunni jeefamanno gede hasiissanno qixxaawo assinoonnitano kantiiwu lede odeessino. Sidaamu daga jawa ayyaana ikkinohu Ficheete ayyaani Hawaasi quchumira baxxeewo garinni ayirrisamaho. Affininte gede jawu gudumaali woy bayiriidi gudumaali noohu Hawaasi giddooti. Sidaamu daga mine minese fichiitahano ikkiro gudumaalisera darga dargaho fichiitahano ikkiro baxxeewo garinni kayinni Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrinsanni Hawaasaati. Hawaasi quchumi tennera baxxitewo tiro ee baxxeewo jawa ayyaana ikkino daafira daganke lowo geya agadhitawo ayyaana ikkino daafira Sidaamu budesi balchoomasi hornyasi seekke leellishawo ayyaana ikkino daafira alameno harunsitawo UNESCOte ayyaana ikkino daafira Hawaasi quchumi tennera ikkitawota ikkado qixxaawo asseewo. Sidaamu danchumma, Sidaamu bude, Sidaamu lophote noosi injoo, Sidaamu quchumi afi'no fakkana kaayyo kalqete seekkine leellinsheemmo ayyaana ikkawo garinni Hawaasi quchumi gashshooti haja la'anonsa bissa ledo halamatenni kaajjado qixxaawote asseehu. Ko daafira tayxehu Ficheete ayyaani Hawaasi quchumi giddo biifadu gari, ikkadu gari, Sidaamu budenna balchooma leellishawo gari ayirranno. Sidaamu daga mine minese ayirrisse gudumaalisera kayinni bayiriidihura mittee gamba yite ayirrissawo ayyaana ikkino daafira ikkado qixxaawo assinoommota kawa qole xawisammora hasireemmo. Xaphi yino gari quchuminke keerunniha, keeraanchimmanniha, turizimenniha Itophiyu giddo noo quchummanni albaa hige massagawo noo quchuma ikkasinni tenne injoo seekkine gobbate leellinsheemmo kaayyooti ikkitaahu. Ninke ledo ayyaana ayirrissara daggaa wosinira, Sidaamu dagara, quchuminke teessaano baalate dancha ayyaana ikkanno gede halcheemmo. Ayyaanu keerunniha, keeraanchimmanniha, danchummanniha, loonse lophineemmoha, gobbate danchuri daannoha ikkanno gede halcheemmo. Lowo geya.